Mamela, mamela, mamela. Uma sithi makube njalo, remember this: when the Bible says the battle is not yours, whatever, mntasekhaya, whatever you're facing, it is not yours. You do not have the power to do anything. Let the power be the power of the Holy Spirit. Let the power be the power of your ancestors. Let them fight for you, because if you fight for yourself, that's where you mess up. If you fight for yourself, you let your ancestors take a sit back and say, "Okay, when you uthi uyazilwela, so awusidingi." If you fight for yourself, that means you're telling God ukuthi, "You know what, I can do this by myself." Bona, the reason why we fail, it is because we let our ancestors down in such a way ukuthi we want to do things by ourselves, and uma sihluleka bese khani sihamba sibuyele emuva. Everything that you do, remind your ancestors why you were born. Remind your ancestors ukuthi why you are here. Let them come to you in different forms, you understand? Let your ancestors bless you the way ufuna ukukublessa. Remember, you did not ask to be born, and you did not ask ukuthi wena ube uDlamini. You did not ask ukuthi wena ube uMokoena. You did not ask ukuthi wena ube uShabalala, but they made you uShabalala. So did they make you to suffer? Ask them who should suffer. Ask your ancestors ukuthi ningidalele le nhlupheko na? Remember your promises that you made kimi. So for the fact ukuthi you understand your position emhlabeni, you understand your position empilweni yamadlozi akho, then you need to demand, and as you are demanding, you need to start to serve, and as you are serving, you need to receive, because there is no way in hell you can demand and you will not receive, and there is no way in hell you can receive and you will not submit. Whatever that you receive, you need to submit it to the people around. You need to submit it to the world, because you've received it not only for yourself. The problem becomes we become too selfish in such a way that when we are asking things from our ancestors, we shake the world, we phahla, we push, we pray all the time asking things, but when we get them, we become stubborn, we become selfish, we become arrogant. Kanti lithi idlozi, "Hlala kimi mina, uma ngiqeda kukubusisa bese uyabusiseka, bese ubusisa abanye." Uma ngithi ngiyile mpande enganamona, angikwazi ukuthatha lokho akunikwa amadlozi wami ngidle ngedwa, ngoba ngizokhameka. Ake ngithathe lokho onginako ngidle nabantu abakhona. It doesn't mean that you need to have a calling in order for you to have your answers from your ancestors. It doesn't mean, oh Nkosi yami, it doesn't mean that you need idlozi likubusise kuqala ukuze unikele. Nikela ngalokho nako ukuze idlozi libone ukuthi umntanethu uma singamnika okungaphezulu kwalokho anako, uzokhona ukunika abanye. Musa ukuthatha udle wedwa, ngoba amadlozi ayazwana, adinga ukudla konke. Uma udla wedwa umntwana edlozi, angisho ukuthi umntwana edlozi umuntu othwasile qha, ngikhuluma nawo wonke umuntu, ngoba sonke siphethe, sonke siphethwe amadlozi. Mina ngithatha ngokuthi wonke umuntu uzala mbethwe, ngoba uma uzala wembethwe, usuke uze nabantu abadala, usuke uphethwe yila mimoya eyabantu abadala. So I'm saying to you, kwamele uphane ngalokho onako ukuze uzokwazi ukubusiseka. Kwamele uphane nalokho onako ukuze uzokuthi mawuqela ukuya phambili, bazokhona ukukunikeza, bazokhona ukukubusisa. Uma wenza izinto, sengikhuluma nomzalwane, uma ngaba ukholelwa edlozini, khumbuza uNkulunkulu kule Bible lelo lifundayo ukuthi yena uma yefela wena eCalvary, wayefela ukuthi wena wenze njani, ngoba angicabangi ukuthi wayefela inhlupheko. Umkhumbuze, because it says by his stripes we were saved. So remind him ukuthi did you really have those stripes for nothing? Ask him ukuthi those stripes that you were given, were they for nothing na? Ask him ukuthi uxolela ukuthi ube ne-stripes for what? The Bible says, "Touch not my anointed ones, touch not my anointed ones." Everybody is anointed because we are born. For thine is thy kingdom. It doesn't mean that you need to have a calling for you to be anointed. You are anointed because you are born. The reason why umuntu, it is because you are appointed by your ancestors to live. Stop belittling yourself. Stop. Doubting yourself, because the problem becomes when you come out uloku uncoma bosikhotheni, yo usikhotheni this, usikhotheni that. What about you? What are you doing? Mina, I'm paving my own way. Eish, angizwa kahle. This week is making me hot. Mina, I'm paving my own way. Mina, I'm paving my own way. It's because I was also once lost, not understanding the gift that the ancestors brought into my life. But namhlanje awukwazi ukukhuluma when I suffered. So there is no way. There is no way. Ngidedeleni ngamukela ama-blessings ami, because nami kuke kwafika isikhathi la ngimdinga inkosi nomsindisi, la ngangikhuleka khona ukuthi akavele imihla namalanga. I prayed, I fasted, I accepted the calling, then I moved forward. Today you want to talk shit and things that you don't know because you were not there when I was seeking the eyes of the Lord. Seek thy kingdom and you shall find it. There's nothing you were not born to do on earth. We are meant to live impilo esiyifunayo, which is the soft life, the soft life esikhuluma ngayo. Makube njalo empilweni yakho. What are you waiting for? Makube njalo. Currently, you are going through a lot because you don't get along with your parents, you don't get along with your sister, you don't get along with your brother. Everything is just going south. Mamela, make peace with yourself. Ask for forgiveness if you are wrong. Ask for forgiveness everywhere you go. It is important. Umuntu ngabantu. Stop saying angincengi mina, ngizophila ngedwa. There is no way that God can create heaven and earth and the people that live inside it, which is so many people, and you think you are meant to live alone. That's lies. Uyazikhohlisa, mntakama. That's lies. Stop thinking you are meant ukuphila wedwa. There is no such. There is no such. There is no such. Come back to your senses. You need your brothers, you need your sisters, you need your family. There is no way in hell you can make it on your own. If you are meant to be alone, then you are not going to have these people around you. They are there for a reason. You like making family like it's people that they need to be perfect. But your friends, even if they mess up, you have the space to forgive them. Wake up, black child. You are being misled. Your friends can leave you at a groove. Your friends bangathengisa ngawe emajiteni or wherever. Your friends can get you into trouble, but then you still give them the smile the following day because nithengelana amabhiya. But if your family does things to you, you can't forgive because it's family. They need to be perfect. Hayibo mntase, wake up. That's impossible. There's no perfect person in life. And if you're looking for one, you are at the wrong place because this is earth. Kusemhlabeni la. There is no perfect person. You yourself ask for forgiveness all the time because you need it. You also do something wrong to the next person. There is no perfect pastor. There is no perfect gobela. There is no perfect anything in the world. No matter where you go, accept your flaws and move on. For that is the kingdom. Everybody is seeking to do the right thing and we don't know the formula of life. We just follow. It's thy kingdom. The power. How many friends do you have that have positions at work, but they can't give you that, they can't give you a job or anything? But that cousin of yours who is employed or who's a manager or who is an HR manager, you expect them to do something for you. If they don't do it, you get angry. How many of your friends are there in life, but they can't do anything for you? But you're not angry at them, but you're angry at your family who owes you anything. Uses these people enibadawuthayo. Oh Nkosi, ave ngimthanda uSimakade wasemfihlakalweni. He uses the very same people ozothi lo angazositshela ikho indaba yakhe, because he is testing your faith ukuthi who can she or who can he bring emhlabeni ozokhona ukuthi umlalela, because he can bring umuntu ogcoke kahle onje ofancy, hayi uyiscam, alethe uyihlanya, hayi uyahlanya, alethe ongcolile, enye ngilalela umuntu ongcolile. It is because niyabonakala ukuthi anizazi ukuthi nifunani, noma uNkulunkulu angaletha muphi umuntu soze nimlalele uma ungafuni. Uma ungafuni uguquka, ngeke gogo uzuguquke. Nobody owes you anything empilweni, but we owe it to each other to love and respect each other. Ake sihloniphaneni and let's respect each other's belief. I don't care whether you're a Christian. I don't care whether you believe in anything that you believe on. Let's respect each other. Ngihloniphe nempepho yami. Ngihloniphe nedlozi lami. Ngihloniphe nekhendlela lami. Angizelanga nina, kepha ngithunyiwe. It's not a must for you to listen to me. Those who I came to will listen to me and receive the message and do as I told them, because I am sent. Nami angichazeki, ngoba kunzima kule ndlela ukuba umuntu oboniswayo, ngoba not the world will listen to you. Out of 100%, it's only two that will listen to you. Out of 100 yabantu, it's only two. But as long as the message is delivered, it's okay. There are people who are still doubting God. Who are you? Let me talk to mothers. Let me talk to mothers. We go through a lot in such a way that we end up having rejection to our kids. And you can't have connection with your kids. And then the society judges you, but they also go through the same shit. You are hated today because you look like your mother, or you are hated today because you look like your father. Some of us, we live according to the sins of our forefathers, and we get the punishment because of the sins of our forefathers. We did not do anything. So it is your responsibility ukuziqoqa so that your kids cannot inhale what you lived as well, which is being hated for something you did not do. Bheka, you are looking for a job empilweni yakho, akube njalo, awuthole lo msebenzi. You are looking for peace empilweni yakho, akube njalo, get the peace. God must wipe away your tears. It's time. Oh mntase, it is your time. Hey, angeke silalele izangoma ze-Facebook. Yinto khona manje. Social media is where you connect, is where the messages are being delivered, because every day insuku zihambile, kuyakhulwa, the economy grows. Learn. Stop judging and learn. Just like the scriptures in the Bible, there are scriptures that brings you messages. If you ufuna ukuba umfazi ohlakaniphile, read Proverbs from 1 till the end. Zoba umfazi ohlakaniphile. wena ngihlele ekamereni, ngikhala imihla namalanga, ngifuna le ngilosi engaphakathi kwami, ngifuna ukwazi ukuthi empilweni ngihlelelwe ntoni. Bowukuphi wena? Bowukuphi wena? Ngihamba ngigincike empilweni yami, ngingazi ukuthi kwenzakalani. Bowukuphi wena? Akothatha isikhathi uhlale phansi ukubuza uNkulunkulu ukuthi ukuhleleleni empilweni, ukuze uzokwazi ukuzithola, ukuze uzobona ukuthi empilweni kumnandi kanjani uma uhleli nenkosi nomsindisi namadlozi ngaphakathi. Ankosi. Ah! Lithi iBhayibheli, whoever onganasona akakhalele ilitshe lokuqala, sikasibona ukuthi uphelelaphi ngesono sakho. So meaning all sins are the same. Ungabulala umuntu, ungatshontsha ushukela, kumbusweni boNkulunkulu siyafana. So kuyasho ukuthi ungaba muhle, ngaba mubi, kepha ebusweni boNkulunkulu siyafana. Seek the kingdom of God. Tshela uNkulunkulu ukuthi ngiqala ukuhlakanipha kwamoya. Noma ngabe wena unayo calling, wonke umuntu ubiziwe emhlabeni. Find your purpose. Bheka, unelungelo lokutshela uNkulunkulu ukuthi hayibo, wafuna isikhathi sokudlala, wangidala, wangidelela ukuthi ngibe yisinikiniki. Cabanga nje isikhathi sakho wena leso osidalile, waze waqabanga wakhanda umuntu ngaba yilento engiyo namhlanje, afune isikhathi. Unelungelo lokumtshela ukuthi kanti wena mawubusisa abanye, mina ngangikuphi? Uzatshelwa uba Hayibo, ukuze ulalele umlayezo wami akusho ukuthi kumele ungithande. No. Ukuze ulalele umlayezo wami akusho ukuthi kumele ungithande. Lalela lento engikhulumayo. Awutshela uNkulunkulu ukuthi mamela, there's a point in time empilweni la uke kwama khona kwama kahle. Mtshela ukuthi mana njalo, Nkosi yami, uke waba muhle empilweni yami. Hayibo, asikhali imihla namalanga. Khumbula le nsuku wawuhleka ngazo, khumbula le nsuku la kwakumnandi khona, bese uyamemeza lo ngaphezulu, bese uyamemeza uvela incaki, bese uyamemeza lo wadala izulu nomhlaba, bese uyamtshela ukuthi mana njalo empilweni yami, musukudabukisa impilo yami, musukudabukisa inhliziyo yami, ngoba mina ngilinde wena Simakade. Bese uyamtshela ukuthi mana njalo, ulinde kude kube phakade. Mana njalo. Uma umtshela ukuthi ame njalo, kusho ukuthi uyamtshela ukuthi kule giya wawulibambile, ngicela ube suyama. Ngicela bese uyahamba. Yebo, ngikubonile uhamba ngo-240 empilweni yami. Akobuye sitshintshe amagiya, uqhubeke njalo. Musuku liyahlise igiya noma kukhuphukela. Ake sihambe ngale giya elikhuphukela njalo. Izanuka i-clutch plate. Kusho ukuthi zizakhuluma izitha ngempilo yakho. Zithi awukwazi ukushayela. Izanuka i-clutch plate ngoba vele kuyakhuphukela. Ngoba le mpilo esiyiphilayo, wena wazi ukuthi uzalelweni, awazi ukuthi ulethelweni emhlabeni, asiyicelelanga. Manje bawukhuphuka. Khuphuka ngale moto ohamba ngayo ngoba usayifundisa. Thatha impilo yakho njengengane, ingane isatotoba, isazama ukuhamba. Thatha impilo yakho njengengane, noma ungahlakanipha kangakanani, noma ingathini i-bank balance, zithoba, ugoba ikhanda. Noma ungaba rich kangakanani, zithoba, ugoba ikhanda. Ngisho noma impilo yakho ichubeka iya phambili, la ithi khuphukela khona, zitshala ukuthi uma ngiqeda kukhuphuka lo mcansi, kunekhandlela elingimele, kusho ukuthi kuyakhanya. There's light at the end of the tunnel. Ingane siyakwazi ukuyingcengela emadodeni mabasikwatele. Ingane siyakwazi ukuyizincengela mabakulahlile, bakutshela ukuthi abasakufuni, noma ubone ukuthi indoda sayakujikela, uzame ngakho konke, ugqoke kahle, ugeze, ube muhle, wenze konke, uze uhambe uye ey'nyangeni ufuna zikusize emadodeni. Ingane nathi uma ingane njengoba ukhuthala ukulungisa i-relationship yakho, awukhuthali yini ukulungisa i-relationship yakho noNkulunkulu, ukubona ukuthi ngingamenzelani lo Simakade? Awuthi ngifunda iBhayibheli, awuthi ngifaste, awuthi ngikhuleke, awuthi ngishone emfuleni, awuthi ngishone ehlane, awuthi ngihambe nyeke usikhothena, ngisize, ngiqhumane ngisho nalamadlozi. Musa ukulahla ithawula. Amen.